Rosulor hañsé zai zai amol ól tuwai loito. Kiyá? Ítara duniya yián ki jinis de, ahérot ki de yián buzí faijjé de tolla. Duniya yián bóle dúha. Kiyá? Allah Rabbul Alamine duniyair zindigi yiánor mesal diyé de kéla ódde toóñca loiyóre. Kélar dui kisím. Hodin kélar máde hárahári asé, ar hodinor máde hárahári nái, eéne kéla de. Zeilla niki gura hale fua uggúare maye ham gorér, átor máde zúnzuni uggúa diyé, íte dine din bór íbale kélat asé. Tóile e kélar máde hárahári yó nái, zitaziti yó nái. Fua íba zettór máde ekka ekka dhoóñr óiyoré 10-12 bosóijja ó, ítare kélaibólla zodi uggúa zúnzuni dile, íte eén no hoibó yá, zúnzuni loi kélailám de, kintu aññí bekuf accílam de. Zúnzuni loi kéla, gura hale kélailám de, kintu kissú no, dúha. Eén no no ze. 10-15 bosóijja fua uggúare kélaibólla kéluna hodin dile íte guccá óibo né náki razi óibo? Guccá ói zaibo de no na, kiyá? Ín zeéñtte kélailám ín kissú no, ín dúha. Yá yó mor muhtaram buzurg dustó, duniyar zindigi yián ekmatro dúha sára ar kissú no. Étolla sahabaye keram ridwanullahu taala anhum ajmain duniya yiánore musafer hána zindigi gorí duniyattú giyé de. Duniya yián asóle ki ze? Ekkán musafer hána. Añára beggún ahérotor musafer. Duniya yián ekkán musafer hána. Baccá ólor bútore uggúa Hafto Aklimor badcá Ibrahim Adham rahmatullahi alai. E zomanar supar pawar badcá accíl. Ibá bóle boitó de siyar accíl de, siyar yián cúnar. Faní háito de gelas accíl de cúnar. E zomanar kúb cúndor hái standar gór accíl. Ibrahim Adham rahmatullahi alai ratiya bóle gúm zaibolla rumor máde neitte. Etór máde manúic uggúa añí doroza baijjar. Baccáye fusár lodde, doroza baijjós de íba honnúa? Manúic íba juab de de, ó baccá sáb, añí uggúa musafer. Onoró musafer hánar máde táibolla aiccí de. Baccáye hoódde, ó bekuf, tui musafer hána yó no sinós, president bobon ó no sinós. Yián musafer hána no, yián óilde presidentor gór. Tottú zodi musafer hána táito mone hoódde óile, ó zagar máde hoddúr zaiyóre ekkán musafer hána asé, éçe dhail bát asé, fatol hombol asé, baluc asé, éçe zai táigoi faribí. Yián musafer hána no, yián óilde ekkán presidentor gór, subhanallah. En hoiyér ar bóle, mar muhtaram buzurg dustó, baccáttu fusár lodde, baccá sáb, onottún ekkán sual gorí faijjum né? Hoóde ki? Ó baccá sáb, one ziyánore president bobon bóli hoór, yiánor máde yar 50 bosór age hon accíl? Baccáye hoódde, añár dada accíl. Te tuáñr dada baade honnúa accíl? Añár baf accíl. Tuáñr baf baade aññí así. Ó baccá sáb, tuáñr fore zai 50 bosór baade hon táibo zai? Yar fore zai honnúa táibo? Hoódde añár fuain tákibo, nati táibo. Etór mazé hoódde bacá sáb, ze góror zodi 50 bosóror bútore edún zodi malek bodole dóile, tóile yián musafer hána noó, ki hoó sai, subhánallah. Ze góror mazé uggúa malek cirostháyi tái no fare, edún malek bodola fore, yiánoré hoódde musafer hána. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ Bacá hoódde noó ki? Ziyánor mazé hámica tái no fare, malek bodoli zagói. Yián noó né musafer hána? Musafer hánar mazé táikke de íba añára zibon táta né? Íba giyói ar hodún goillái, ar hodún neillíba goillái. Yá mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, duniyai hoóde yián musafer hána, yiánor mazé kissú zargói, kissú aiyér, kissú asé. Yián ekkán ki hána ze? Musafer hána. Etollá mor muhtaram buzurg dustó, sáhabaye ekram ókkole musafer hána zindigi goijjé de duniyair mazé. Kiyá? Ítara duniya yiánoré musafer hána de yián buijjé de etollá. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Allah formadde, ó musolmanor jomaat ól, duniyar zindigi yián ahérator zindigir mukabalar mazé kissú noó. Duniya yián ódde kéla, ódde ekkán tamacár mesala. Ahérator zindigi asól zindigi, subhánallah. Tóile ahérator ziyán zindigi asé, yián óilde asól zindigi de. E duniyait táite asól zindigilla toiyar goré de manúic íba óilde salak. Sáhabaye keram ridwanullahu taala anhum ajmain, ítara ezzonor agottú ezzone ahérator hamailla buliyóre, ítara ezzonor agottú zaibolla cesta goijjíl de, mor muhtaram buzurg dustó. Sáhabi ókkole añára duniyair mazé ekzone arekzonoré óçaibolla, ezzone arekzonor uottú uçíbolla cesta gorí, fikir gorí. Mogor sáhabi ókkolor bútore yián no accíl. Sáhabi ókkolor bútore accíl de amolor mazé ekzone arekzonoré ki goríbolla? Óçaibolla. Sáhabi ókkolor bútore uggúa sáhabire bóle honó sáhabi óçai no fare, subhánallah. Íba honnúa ze? Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Íbare honó sáhabi ókkole amolor mazé óçai no fare, subhánallah. Eddin Rosulullah sallallahu alaihi wasallam elan gorír. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, tuáñrattún jihadot zaibolla buli musolmanottú saman hom, tuáñra zattú zin azin tuáñrattú diya foribó. Hattú ki ki asé liyaiyó goi. Allar Rosul elan gorí diyé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu formadde, añí ebade Umarore ki goijjum, Hozorot Abu Bakkarore diyum. Usman de ebar mazé añí Hozorot Abu Bakkarore óçaiyum, subhánallah. Kiyá? Abu Bakkar bóle ebbe gorif óigiyoi. Gorif óigiyoi de mani Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu sódka goitté, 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 goitté ekku mottot gorif óigiyoi de. Dine bóle 10 10 gulam bóle kiniyóre azad gorí dito, subhánallah. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Engorí sódka goitté goitté ki óigiyoi de? Gorif óigiyoi de. Hozorot Umar hoódde, aziya añí sódka gorónor mazé Hozorot Abu Bakkarore óçai felaiyum, subhánallah. Hozorot Umar rodiyallahu anhu górot giyé, Górot zedún sombotti, goru, sóol, uñth, goru, cúna cándi asé, bekkúnoré zoma gorí Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu nobir dorbaror mazé 50% loi aigiyói, subhanallah. Zedún asé bekkúnoré fúan bák gorí, oddók górot rakí ar oddók hoçé loi aiccé. Rosuloré gosái diyé. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu mone mone sinta gorédde, aijja añí Hozorot Abu Bokkororé hoçaiyum. Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu ttu añár edin mal nái. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu górot zaiyóre goru asé, sóol asé, uñth asé, bekkún loi Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu góror mazé zaiyóre cúna cándi zedún asé bekkúnoré, uñth goru sóol zin asé bekkúnoré bóle tin bák goijjé, subhanallah. Hó bák goijjé ze? Tin bák gorí 300 uñth loiyé, hodún uñth ze? 300 uñthor mazé, fottí uggúa uñthor mazé uggúa uggúa gulam. Uñthot bóle zedún boi fare edún samana. Eilla bóle 12,000 cúnar thiañ loi Allar nobiré gosái diyé, ya Rosulallah, añáttu zedún sombotti accíl, ya Rosulallah, ín bekkúnoré añí tin bák goríyoré, ya Rosulallah, ek bák onoré gosái dilam, gosái dilam. Hozorot Umar mone mone kúci óiye de, aijja Abu Bokkororé hoçaiyum. Hozorot Usmane mone mone kúci óiye de, aijja Abu Bokkororé hoçaiyum. Mor muhtaram buzurg dustó, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu górot zai, góror mazé bóle uggúa fañça mikká bossá lot faiyé. Fañça mikká bossá íba loi góror mazé berá diyé de, házur dhákkuar berá. Baijjai baijjai bóle, ín bekkún ki asé nái, bekkún bossá uggúa bóri. Gaar mazé hoor asé de ín loi, sala uggúa bóle gaar mazé bái. Házu keñça asé de, úunoré fúk banaiyé, bothón banaiyé de ri. Eéngorí uggúa loi uggúa silai di di Allar nobir dorbaror mazé añí Rosuloré gosái diyé, ya subhanallah. Hozorot Umar edde Usmane dekí hoódde, ói aijja hoçai faijjí. Allar nobi fusár lodde, ó Abu Bokkor, góror mazé ki rakí aiccó zai? Abu Bokkore formadde, ó Rosul, góror mazé añí kissú rakí no aiyí. Ya Rosulallah, zedún accíl ín bekkún loi aiccí. Góror mazé Allah edde Allar Rosuloré rakí aiccí, ya subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umore oddók rakí aiccé, oddók ainné de. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu tin bákor ek bák ainné de, dui bák rakí aiccé. Hozorot Abu Bokkor hoódde, íbaye zedún asé bekkún loi aiccé. Bekkún ainné de íba barik né náki kissú rakí aiccé de íba barik? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobir bóle sual fúni Umore bóle, aijja yó no faijjum, aijja yó no faijjum. Aijja yó haré hoçai no faijjum? Abu Bokkor hoçai no faijjum. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine Jibrailoré fathaiye. Allar Jibrailoré fathai hoódde, ó Jibrail, Habib Muhammadoré hoói de goi, asmanor mazé zedún feresta asé, un bekkúnoré aijja sala findai, añí Allah Abu Bokkor loi razi ói giyí goi. Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré Abu Bokkor loi razi óito goi, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, sahabi ól amolor mazé ezzonor agottú ezzone ki goittó de? Zita ziti dito de. Yar aka duniyair mazé ki dito? Duniyair etebare. Etolla Allah Rabbul Alamine añáráre yó sahabi ólor moto amolor mazé zita ziti dibolla toufik dan gorouk. Añí uggúa Kuran Córifor ayat foijjí. Iyáde Allah Rabbul Alamine imandar fua morot dhak dedde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Allah formadde, ó maiyafuain morotfuain, iman ainno de maiyafua morotfua, tuáñra Allaré dhoro. Allaye formadde imandar ólore, iman ainno de maiyafua morotfua ól, tuáñra haré dhoro? Allaré dhoro. Kiyá? Allaré dhoronor maáni óilde Allar etaat gorón, Allar hókum mani solon, Allah goittó hoiyé din gorón, Allah nogoittó hoiyé din nogorónor maáni óilde Allaré dhoron. En no ze? Allar dhor mani Allah goittó hoiyé din gorón, Allah nogoittó hoiyé din nogorón nam ki? Allar dhor. Allar dhor zar bútore asé, manúic íbaré muttoki. Allar dhor asé de íba manúic íbaré ki ze? Muttoki. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ainno de maiyafua morotfua, tuáñra Allaré dhoro, Allaré dhoro. Allar dhor táke de manúic íbaré hoó de muttoki. Muttokir bóle tin kisím. Muttoki haré haré hoó? Ek nombor muttokir kisím óilde zará cirik edde kufiri guná nogoré, cirik guná yó nogoré, kufiri guná nogoré, úunoré ki hoó za? Muttoki hoó za, yá ek kisímor muttoki. Ar hodún muttoki óilde zará cirik guná nogoré de nogoré, hár kisímor gunáttun basé, kobira guná nogoré, sógira guná nogoré, zahiri guná nogoré, batini guná nogoré, hár kisímor gunáttun basé de úunoré hoó de muttoki, uún dui lomboror muttoki. Ek nomboror muttokir kisím óilde zará cirik guná edde kufiri guná nogoré, yá ek kisímor muttoki. Dusára nomboror muttoki óilde Allah Rabbul Alamin ziín maná goijjé, وذروا ظاهر الإثم وباطنه. Zará zahiri guná yó nogoré, batini guná yó nogoré, uún óilde dui lombor dorojar muttoki. Tin lombor dorojar muttoki óilde zará cúde guná nogoré de no, guná nogoré nogoré, háramottún basé de basé. Allah Rabbul Alamine ziín háram gorí diyé háramottún basé. Tóile ar hodún mustabasis, háram niyó no zani, hálal niyó no zani. Mufti sáb ókkole fotowa dileyó, mogor nizottú cóndo asé de ínottún basé. Allar nobi formadde, ibá óilde tin lombor dorojar muttoki, subhanallah. Zuúne háram baade kiyóttu basé? Mesal zindilla niki? Kiyára, kiyára hodún maincé há né no há? Há. Mogor háram niyó no zane, hálal niyó ki no zane. Yíanor mazé ki asé? Cúba asé, cóndo asé. Asé né nai ze? Etolla ílla nizottú cóndo lade, ílla jinísottú basé, ibá tin lombor dorojar ki ze? Muttoki. Allah Rabbul Alamine ze maiyafua morotfua nizor dilor bútore tokuwa foida goríbo, Allah Rabbul Alamin éilla muttoki maiyafua morotfuare Allah bóle kiyamotor maçor mazé, وسيق الذين اتقوا إلى الجنة زمرا. Allah Rabbul Alamine kiyamotor maçor mazé muttoki maiyafua morotfualla bóle uggúa uggúa Allah Rabbul Alaminor fokkottún uggúa uggúa bóle uñthore sazaiyóre rakíbo, subhanallah. Fottí ekzonolla uggúa uggúa uñth ki gorí rakíbo ze? Sazai rakíbo. Sazaiyóre Allah Rabbul Alamin feresta ólor áte bóle únore إلى الجنة زمرا. Dhái dhái bañdí jonnotor torof zaiboi, subhanallah. Nomazi nomazir fúañti, sódka goróiya sódka goróiyar fúañti, éilla ruza rakóiya ruza rakóiyar fúañti, hóc goróiya hók goróiyar fúañti, Allah Rabbul Alamin ze ze ham goittó únor uggúa uggúa dhái bañdí bañdí jonnotor geithot loi zaibo, subhanallah. Jonnotor geithot zaibóle, jonnotor mazé geit asé dé ze anctúan, hoón ze? Anctúan geit asé. Bas rewayetor mazé fottí ekkán nek amololla bóle ekkán ki asé? Geit asé, mogor iín óilde mein geit óilde anctúan, mein geit óilde hoón ze? Anctúan. E geit iínor nam ki? Ek nombor geitor nam bóle babu solat, dui nombor geitor nam óilde babu sodakat, tin nombor geitor nam óilde babul jihad, sair nombor geitor nam óilde babul aiman, fañs nombor geitor nam óilde babul waled, só nombor geitor nam óilde babu la haula wala kuwwa, sát nombor geitor nam óilde babul ilam, ancto nombor geitor nam óilde babur rayyan. Geit asé dé hoón ze? Foila geitor nam ki nam? Babu solat, nomazor geit. Foila gán kiyór geit? Nomazor geit. Zedún ze maiyafua morotfua duniyair mazé fañs ottó nomaz foribó, woktor uore foribó, nomaz pabondir sáñte foribó. Eilla nomazi zedún asún, bekkún bóle babu solat asé dé geit, geit yíanor muúntu zai tíaibó, subhanallah. Hoddé huzur gin hottó, hádis mazé Rasulullah formaiyé, Mokka loi Bosora loi, Mokka Corif loi Bahrain loi zeddúr, ek geitor mazé doroza diyán dá doroza, dui faiththa doroza. Ek faáñrottún ar ek faáñrot zaite Allar nobi formaiyé, musolman amat, zilla niki Mokka Corifottún Bahrain foijjonto zeddúr, illa Mokka Corifottún Bosora soite zeddúr, ekkán geit ekkánot zaite, faáñrottún bóle ar faáñrot zaite eddúr, subhanallah. E hádis corif ibár matahate zai, setlait ola, boigganik ókkole bóle zai yíanoré map diyé dé 1200 kilomitar, subhanallah. Hoddúr ze? 1200 kilomitar, 1200 kilomitar. E ze jonnotor mazé geit táibo dé, faáñrot ar faáñrot zaite ho házar bosór laibo dé? 1200 kilomitar mail, subhanallah. Ettottór geit asé dé hoón? Anctúan, hoón ze? Foila gánor nam ki nam? Babu solat, forai fele. Gánor nam ki nam ze? Babu solat, ze musolman duniyat asó, nomaz foribó dé manúic Allah, Allar fottún uggwá uñth sazai, Allah le suwab mazé, nomaz ze asún bekkún, solat ze dé, solat zake dai, subhanallah. Tóile geit asé, hoddé ki? Allar nobi formaiyé, musolman, nomaz jonnotor geit, babu solator sabi óilde nomaz. Maiya morotfua duniyair mazé fañs ottó uore foribó. Manúic unor átot bóle Robbul Alamin uggwá bóle babu geitor thala kúli failla uggwá sabi, subhanallah. Nomaz foille ki laf? Yián hottór. Abdullah bin Masud rodiyallahu taala boro sahabi, Allah ettú eddin fusár lodde, "Ya Rasulallah, ayyul amali ahabbu ilallah?" Ya Rasulallah, amol de beci, nek amol beca beci nek asé. Ya Rasulallah, en hú nek amol dó, nek amol linggo Allah beci faribo. Ya Rasulallah, Allah re muhabbot goribo, eilla nek amol loi nek faida. Ó musolman jomaat ol, Allar nobi juab diye, "Ó Masud, Allah Rabbul Alamin mazé zedin nek amol asé, e bútore nek amol loi goille Allah beci faribo, Allah re muhabbot goribo, eilla nek amol loi ki hoi fare?" Qala as-salatu ala waqtiha. Woktor uore ki foron ze? Soron mar muhtaram buzurg, yattún barik nek amol ar nai. Zedin amol iba, tuáñr nomaz thík óiye dé óile amol in bo, tuáñr nomaz thík óile in thík, in thík óibo, óibo óile fara bo, fara óile ar bo, subhanallah. Etolla zedin nek amol, nek amol óile sobse barik nek amol. Amol goille Allah beci muhabbot goribo, eilla amol óile ki ze? Nomaz, ki ze? Nomaz, nomaz fora, fora, ki fora? Woktor fora, ya nomaz beci ne hom? Bohut fora dustó. Ó musolmanor jamaat, Zodi nomaz sódka goródde, nomaz no foribá, zina goríba goró, zetodin foijjonto nomaz no, etodin foijjonto e kam tuáñre no. Tolla bekkínor nomaz thík, bekkín ki ói zaiboi? Thík ói zaiboi. Tolla Rabbul Alamin de, ó musolmanor tol, ze maiyafua morotfua nomazor hókore fori, manúic ibá busat gese de, itar mozai tiyai faribo, subhanallah. Tóile nomaz yián bekkún ki amol ze? Ki amol? Yar baade Abdullah bin Masud fusár lodde, قلت ثم أي يا رسول الله, yián dilam, yar baade nek amol ki? Allah formadde, ó Masud, بر الوالدين. Ma bafor sáñte bálai gorá, ma bafor hái gorá, ma bafor hédmot gorá. Ó musolman jomaat ól, nomaz baade zodi nizor ma bafor zodi hédmot gorí faijjó de óile, Allar nobi formadde, وسخط الرب في سخط الوالد. Ó musolmanor jomaat ól, nomaz baade yó zodi nizor ma bafor zodi naformani de óile, nomaz fori baade yó Allah razi no óibo. Allar nobi formadde, zarar loi bole ma baf naraz, manúic loi Allah naraz ói zagói, subhanallah. رب رضا الوالدين. Zará zominor máze ma bafore razi gorí faijje, zará zominor máze ma bafor hédmot gorí faijje, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, Arcor malik Allah Rabbul Alamin, zará ma bafore razi gorí faribo, Allah bole manúic ún loi razi ói zagói, subhanallah. Ma bafor dua bole tháral, ma bafor dua ze sobse duniyair máze boro oli óile honnúa ze? Ma baf. Honnúa ze? Ma baf. Hozorot Musa alaihissalamor zomanat Musa alaihissalam beci gorom, dhadha sallattú sual gorí felaitó. Allah de din Allah, jonnotor máze añí uggúa táibo de, añár sáñti ibá duniyait táide dahái de, ibá honnúa sai faribá. Allah hoódde, fólana zagar máze uggúa goru zora de, ibá tor fúañti jonnotot táibo. Musa alaihissalam hoódde, goru zora de ítara gustore mucó bana, mucó gustore gusto bana, illa bana no bana ziya. Ó musolmanor jomaat, mor muhtaram buzurg dustó, ze musolmanor maiyafua mora, ze musolmanor sodor óle, illa musolmanor zodi goru gustore mucór gusto banai hábai de óile, Allar kosom gorí hoiddé, bekkín tuáñlla háram ói zaiboi. Ki ói zaiboi ze? Háram ói zaiboi. Etolla Allah Hozorot Musa alaihissalam hoódde, "Ó Allah, goru besi de ítarattú honó ki thík nái, ítara keéngorí aijjó jonnotot." Hozorot Musa alaihissalam giyé bazarot zai sai manúic uggúa beste hoilla hodin de asé dhákottú raikké. Timbot tíyaire Musa alaihissalam zaibo somot Musa alaihissalam fise fise zar. Zaiyóre máze goille goi, ibáre hoódde, "Ó bái, tuáñttú tái faijjum na aziya?" Hoódde, "Faribá." Manúic ibá zai, nizor uggúa bura ma asé, ma uare bóle nize loi gusól asól gorai, nize hodin loi giyé de ibáre buni hábai, mare kulor máze loi, nize fagaiyóre nize mare hábaiye. Maye bóle ettór máze dua goré de, "Rabbul Alamin, añár fua ibáre jonnotor Musa poigamboror fuañti rakís." Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi formaiye, "ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن دعوة المظلوم." Allah Rabbul Alamine tin kisima maincór dua bóle rotno goré, tin kisima maincé Allattú zetónor dua goré, ziyán mage yián de, subhanallah. Ek nombor de دعوة المظلوم, mozlume zodi boddua goijjé de óile, mozlume zodi dua goijjé de óile, Allah bóle deri no goré, kobul goré, subhanallah. Dui lombor de musaferor dua, tin lombor de ودعوة الوالد على ولده. Ó musolmanor jomaat ól, nizor ma baf zodi fuain dilla dua goijjé de óile, ó Allah, añár fua uare tuáñgor banabi, Allah tuáñgor banabi, subhanallah. Nizor ma baf zodi uçí, ó Allah, uare hafez banabi, moulovi sáb banabi, en hoi goijjé de óile, Allah Rabbul Alamin fua ibáre decór alem odde hafez banaibo, subhanallah. Yar ar ma bafe fua uggúa ezzonor diye bafe kélat táke. Baf ibá hoçé? Nomaz foré. Ó bazi, fua madrasat dile ettór máze dabe zono, Allattú ki gorá, dua gorá foribó. Zedúnor ma bafe Fuare modrasat diba de, fonnat diba de, ze ma bafe mosót boi, nizor fua ódde moloi, nizor fuaindore hafez ódde moloi bonibálla dua goijje. Allah Rabbul Alamin duniyat de basa moloi alem banaibo, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, birrul walidain. Nomazor baade lombor amol, ze amol goille Allah Rabbul Alamin beci faribo, te amol óilde hédmot gora. Ma bafor ki gora asé? Hédmot gora. Ma bafor sáñte balai gora. Ma bafor sáñte, ma bafor balai gora. Ma bafore bole saile óddo Allah Rabbul Alamin hoj umra sowab dan gore, subhanallah. Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu formadde, ze maiyafua morotfua nizor ma ódde bafor uzu zudi rahamot nozor saiyé de óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, ma min waladin barrin yanzuru ila walidayhi. Nizor mar uzu, nizor bafor uzu zudi muhabbotor nozore saiyé de óile, Allah Rabbul Alamin e fua ibar amolnamar maze bole, Allah bole kobul óiya hoj umra sowab tuli de, subhanallah. Fottí nozoror maze ekbar saiyó, tuáñr amolnamar maze uggwá hoj umra tuli dibo ya, duibar saiyó de, ar maze dua dibo. Allar nobir sahabi fusár lodde, ya Rosulallah, añí zodi añár ma bafore 100 bar saiyí de óile, 100 hoj umra sowab dibo niki? Allar nobi formadde, ó mor sahabi, qala na'am, Allahu akbar wa atyab. 100 bar no, Allah Rabbul Alamine ma bafore zodi kuthi bar saiyó de óile, Allah bole kuthi bar hoj umra goijjé de edún sowab dibo, subhanallah. Bái, nomazor baade sob boro ebadot, boro amol, ze amol goille Allah kúci, yián óilde kiyór amol ze? Ma bafor sáte ki gora? Bái gora, ma bafor hédmot gora, ma bafor hók adai gora, nai de óile dua gora, asé de ma bafor fúañijja asé de tarare kodor gora. Keén hoó ze? Ma baf nai de óile ma bafolla ki gora ze? Dua gora. Ma bafor dua uggwá fora foribo, honnúa ze? Allahumma rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Fottí nomazor baade dua ibá goriba. Fariba né incállah? Ya onora zará buró ói giyó goi, hoó de añárattu ma baf nai, fuain de, añára tuáñra no goror, tuáñralla fuain de goriba né? Tuáñra mori giyó de aijja 10 bosór, 20 bosór, 50 bosór, onoráttu beci beci gora foribo. Ín fuain de dekíle, fuain ó no añáralla goribo. Añáralla goribo. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, nek amol yá fuain dahái diye, ek nombor barik amol óilde nomaz fora, dui nombor maze de asé ma bafor hédmot gora, ma bafor sáte balai gora, tin nombor maze fusár lodde, ó Rosul, qultu summa ayyu, ya Rosulallah, yar baade beci barik amol, nek amolor bútore honnán? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, al jihadu fi sabilillah. Allar rastar maze ki gora? Jihad gora. Allar rastar maze jihad gora yián eto boro ekkán amol de, eto boro ekkán amol de. Allar Rosule formadde, nobi ódde cóhid ólor mazkáne bole jonnotor maze forok óibo de, ekmatro nobuwattan, subhanallah. Etolla cóhid ólolla ekkán jonnotor maze gate raikké, cóhid ólolla ekkán ki raikké? Jonnotor maze gate raikké, yián óilde ki gate? Babul jihad. Yián óilde ki nam ze? Babul jihad. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, ó musolmanor juwan ól, ze juwan óle Allah Rabbul Alaminor din duniyar maze kaim rakíbolla, dormor hédmot goríbolla, nizor zalem ólor zulumottu rukíbolla, ma bafor bodola loi dibolla, Islam dormo Arkanor maze kaim goríbolla, ze juwan óle bole jihad goríbo, Allah Rabbul Alamin eilla jihadi mujahidin Allah, Allah bole special ekkán gate raikké, babul jihad. Jihador name, mujahidinor namor maze ekkán jonnotor ki asé ze? Gate asé. Rosule formadde, ó musolmanor juwan ól, inna fil jannati mi'ata daraja. E gate yián bái góliyóre, éçe bóle fottí uggúa mujahedolla Allah jonnotor maze tala raikké de 100tán, subhanallah. Hoó, Mujahidin ólolla zara eklasor sáte Islam bulondo goríbolla, Arkanor mazé musolmanor mosóit modrasa bañdí faribólla, maa boinaindor bodola loibolla, nizor hókore hásil goríbolla, zalem ólolloi ze juan óle Allar rastat jihad goríbo, Allar nobi formadde, musolmanor jamaat, إن في الجنة 100 درجة. Allah mujahidin ólolla ze jonnot raikké, jonnot yián ho tala, 100 tala wala, ho tala ze? أعد الله للمجاهدين في سبيل الله. Ó musolmanor juan ól, ze juan óle Allah Rabbul Alamine formadde, إن الله يحب المجاهدين. Ó musolmanor jamaat, Allah Rabbul Alamine formadde, إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. Ó juan ól, ze juan óle Allah bole muhabbot gore de manúic ólor bútore Allah pake formadde, إن الذين يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا. Allah ó mujahidin ólore, Allah ó juan ólore muhabbot gore, ze juan óle gair koumor loi mukabela goríbolla, zalimor loi mukabela goríbolla, nizor sinare cica óraiya debalor dhoilla lagai diyóre ki gore? Jihad gore. Allah bole eilla mujahidinore muhabbot gore, subhanallah. Ki gore ze? Jihad en ekkán amol. Mor muhtaram dustó, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, manúic ól duniyaittú zonor fore duniyait aibólla honikka no saibo ar. Kiyá? Duniya yiánor hákikot buzíba de tolla. Mogor bole cóhid ól Allar hoibó, ó Rabbul Alamin, añárar abba duniyait di feça, añárar abba cóhid ói aiccúm, abba di feçabi, abba cóhid ói aiccúm, abba di feçabi, añára abba cóhid ói aiccúm, eke eke bole 10 bar zai, 10 bar cóhid ói aiccúm, en hoi bole Allare aros goríbo, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó musolman juan, Allah Rabbul Alamin formadde, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah bole imandar mumen ólottu bole diyan cis kini félaiye. Hoán cis ze? Allah formadde, ó musolmanor jamaat, Allah bole mumen musolmanottún, Allah bole ítarare zanot de malore kini félaiye, بأن لهم الجنة. Jonnotor bodolat. Kiyór bodolat ze? Jonnotor bodolat. Tóile jonnotor bodolat mazé Allah mumenor zanot de mal kini félaiye. E jonnot yián zodi faito mone hoó de óile, ó musolmanor juan ól, Allar rastar mazé zano diya foribo, malo diya foribo. Zano diya foribo, kiyó diya foribo ze? Malo diya foribo. Allar nobi formadde, ó musolmanor juan ól, Allar rastar mazé zodi zano diyo de óile, Allar rastar mazé malo diyo de óile, Allah Rabbul Alamin, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Allah bole mujahid ólolla jonnotor mazé 100tán tala raikké de re, ما بين درجتين كما بين السماء والأرض. Ó musolman jamaat ól, jonnotor ekkán tala bole hoddúr usur hoi faron ze, zomin loi asman loi zeddúr, ekkán tala bole eddúr usur. Allah bole mujahidin illa bole 100tán tala raikké, subhanallah. Hoán tala raikké ze? Etolla Rosul formadde, ó Masud, 3 lombor mazé beci bari kam óilde الجهاد في سبيل الله. Allar rastar mazé ki gora ze? Jihad gora. Jihad yiáno foros, nomaz zeilla foros, eilla jihad ó ki? Foros. Ó musolmanor jamaat ól, mor muhtaram buzurg dustó, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí zai 9 bosóror mazé 27 jihad goijjé. Howa goijjé ze? Gazuwa. Ziínor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nize zai goijjé dé endilla hoówa ze 27. Rosul ordar diyóre goijjé dé ziín sóraya bout asé. Bout ergua dustó. Etollá Allah Rabbul Alamine formadde, ó musolmanor jamaat, jonnot faito, attú diya foribo, zano diya foribo. Zodi tóile, annahumul jannah, tuáñra jonnot ekki de, jonnot yián faiba, subhanallah. Tóile mor muhut ergua dustó, jonnot mazé ancto gate asé de, ek boror gate or nam Bab Salat ze, tóile Babu Salat zai, jonnot mazé zodi mone hoó, ó musolmanor fua morot fua, ek Ramadan donottú nomaz fora foribo. Tóile añára ancto amol gorí dóile, ei hono ekkán bái goli faijjum diya. Zodi inor baáre asé dóile, gate dan nái, goli faijjum no jonnotot. Etolla ek nombor gate ziyán asé, yián Babu Salat. Añára zodi fañs wokto nomaz fori dóile, Babu Salatot zai muúntu tiyai fariyum. Dui nombor gate or nam óilde Babu Sadakat. Tin nombor gate or nam ki ze? Sodkar gate. Babu Sadaka. Mor muhtaram buzurg dustó, sahabi ókkole ekka ekka goré né soda, ekka ekka goijjé, beci goijjé? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuttún zedin asé híntu oddók gorí félaiye. Ó musolmanor jamaat ól, gozuwaye Tobuk olla Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu nizottú zedin sompotti accíl, híntu tin bágor ek bák gosái diyé ya. Abu Bokkorottú zedin accíl ín, bekkín Allar Rosulore gosái diyé ya, gosái diyé ya. Tóile zará sodka goré, ítara Babu Sadakat gate yíanot zaibo. Tin lombor gate asé de, yíanor nam Babul Jihad. Yíanor jihad, mujahidin ókkol kengori asé, gate asé, yíanottú mujahid ókkol zaibo. Sair lombor mazé Rosul formadde Babul Aiman. Hisab kitab sára hodún manúic jonnotot zaibo asé. Únolla ekkán ki asé? Gate asé. Fañs lombor gate asé de Babul Walad. Ó musolmanor jamaat ól, ze fuainde bóle maa bafor hédmot goríbo, maa bafor asé hédmot goríbo, maa bafor loi balai goríbo, maa bafor hók adai goríbo, Allah bóle Babul Walad namor ekkán jonnotor mazé gate rakíbo. Gate yián bái zedún fuainde duniyair mazé maa bafor hók adai goríbo, maa bafor loi razi rakí, maa bafore razi goríbo, ítara bóle jonnotor gate yiánot zaibo. Subhanallah. Hoó no, eziya gate. Fañssán, só lombor gate, yíanor nam Babu la hawla wala quwwata illa billah, Babu zikir bóli hoó, yían nam ki bóli hoó? Hozorot Kais ibne Saad rodiyallahu taala anhu, Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhur fua, Allar Rosulor hédmotolla gosái diyé. Íbaye formadde, añí eddin nomaz foriyóre boiccí, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añáre ador gorí uggúa théngor gutá diyé. Gutá di baade hoódde, Saad, jonnotor mazé en ekkán gate asé, yíanor nam fúnibi né tui? Hoódde, ya Rosulullah, hoó. Allar nobi formadde, ó Saad, gate yíanor nam óilde Babu la hawla wala quwwata illa billah. Zará ibá beci beci foribó, ítaralla ekkán ki asé? Gate asé, ítara gate yián bái zaibo. Yar baade Rosul formadde, arekkán gate asé de Babul Ilm, elomor ekkán ki asé? Gate asé. Ze musolmanor maiyafua morotfua Kurani elom cíkile Allare razi goríballá, hare razi goríballá asé? Ó duniyair mazé manúic Arobi foitto nosá, kiyá bát nai de bóle. Ki nai de ze? Arobi foille hoó de ibá bát asé niki? Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat ól, duniyait bát no táileyó, duniyair mazé tuáñr no óiyo. Allar nobi formadde, musolmanor fuain ól, zará Kuran elom cíkibó Allare razi goríballá, zará Kuranore foribá de, beton faileyó foraibó, no faileyó foraibó, muktodi ólor hotá fúnileyó foraibó, muktodi ólor hotá cói cói, 1000 thiañ, 2000 thiañ, 4000 thiañ, 5000 thiañ loi, éilla de asé musolmanor fuaindore Kuran cíkka dibo ya. Éilla Allah bóle ítaralla ekkán gate táke, zará Kurani elom nize cíkibá de, ar zonore cíkar, Allah Rabbul Alamin manúic únore jonnotor bab gate ot loi zaibo. Subhanallah. Yar baade ekkán Babur Roiyan, zun ruzadar, ruzadarolla ekkán ki asé? Gate asé. Tóile mar muhtaram buzurg dustó, jonnoti ola beggún nizor nizor suwarir mazé uçí uçí, zettót mazé jonnotor geçot zaibo, jonnoti ola bóle arzu gorí hoibó de, aziya geit Adom alaihissalame kúlibo de falla, ar hodún hodún no, Nuh alaihissalame kúlibo de falla, kiyá? Allah íbar dua loiyóre duniyaire hótom gorí felail. Ar hodún hoibó de, "Wattakhazallahu Ibrahim khalila." Hozorot Ibrahime kúlibo de falla, kiyá íba Allar kholil. Ar hodún hoibó de, Isa alaihissalam kúlibo de falla, kiyá Allah íbare de asé, ma baf sára foida goijjé. Ar hodún hoibó de, Hozorot Musa kúlibo de falla, kiyá Musa alaihissalamore Allah Rabbul Alamin duniyait táite hotá hoiyé, en en ekzon ekzonor dhoilla báfibo. Mar muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat ol, etór mazé bóle Rabbul Alamin Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi dak dibo. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ai jonnotor geitor mazé enggua thoka dibo, mane thukkai dibo. Etór mazé fusár loibo de jonnotor bútottu dai, hóde íba honnúa? Allar nobi formaibo de, añí óilam de Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Jonnotor malik óibo de Ridwane, ó nobi, Allah Rabbul Alamin añáre mana goijjé de, tuáñlla baade honíkkalla jonnotor dorza no kúlibolla. Subhanallah. وسيق الذين اتقوا إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم. Ó musolmanor jamaat ol, e zara muttaki, muttaki olore bóle Rabbul Alamin jonnotor malik Ridwane welcome gorí gorí barai loibo. Subhanallah. سلام عليكم. Tuáñralla cánti ók. طبتم عليهم فادخلوها خالدين. Hámicalla jonnotot gólogói. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Allah Rabbul Alamine muttaki olor dam raikké né no raké ze? Daikké. Etolla formar de, ó musolmanor jamaat, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Tuáñra hare dhoro? Allare dhoro. Allare dhoraile, Allar dhor zodi ontoror mazé aile, tamam gunattu basi faribo né no faribo ze? Hóde huzur, Allar dhor hoide hoide keéngorí buzim? Abu Lais As-Samarkandi rahmatullahi alaihi, Cék Abu Lais As-Samarkandi rahmatullahi alaihi formar de, ontoror mazé Allar dhor asé de bóle, yián sáttán alamotor zoriya buza za. Hoón ze? Ek nombor alamot óilde, Cék Abu Lais As-Samarkandi rahmatullahi alaihi formar de, ontoror mazé Allar dhor asé de yián buza zaibo zubanor zoriya. Kiyór zoriya? Ze musolmanor maiyafua morotfuar ontoror mazé, Cék Abu Lais As-Samarkandi formar de, zar ontoror mazé Allar dhor asé, manúic íbar zubanottún honódin misá hotá baáir no óibo. Honódin ki baáir no óibo ze? Misá hotá baáir no óibo, cugulhúri hotá baáir no óibo, gibotor hotá baáir no óibo, zubanottú honódin hóraf hotá baáir no óibo, zubanor mazé zikir de telawot táibo. Tóile yián óilde ek nombor Allar dhor asé de yiánor ki ze? Foriso, subhanallah. Ek nombor foriso ki ze? Zubanottú ki baáir no óibo? Misá hotá baáir no óibo, giboti hotá baáir no óibo, cugulhúri hotá baáir no óibo, hóraf hotá baáir no óibo. Zubanor mazé sob somoi Allar zikir de ki táibo ze? Telawot táibo. Yián óilde ki Allar dhor asé de yiánor foriso. Sóiya, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zedin Mokkattú Modina hijrot gorí zargói, kafer ókkole raite rait bóut sói táikkil, zettót mazé raitta neeli giyé de hoi no fare, Abu Jehole bóle elan gorí diyé ze Muhammodore dóri ani di faribó ítare 100 uñth diya zaibo, lal lal, lal uñth bóle bicí dami, Saudi Arobor mazé. En hoiyóre bekkúne tuaibálla neille, zaite zaite manúic uggúa mar muhtaram buzurg dustó, Abu Bokkoror fise fise bóle Abu Bokkoror dóron dóron óiye, Abu Bokkoror dekí, Abu Bokkorottú fusár lodde, "Ó Abu Bokkor, tuáñr muúntu asé de íba honnúa?" Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala fusár lodde. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala sinta gorédde, Ehón Muhammod sallallahu alaihi wasallam en hoilé ibáre dóri felaibó, noó en hoilé de asé misá hotá óibo. Musolman hoó de ibá ki hoi no fare? Misá hotá hoi no fare. Allar nobi hoilé mottor dóri felaibó, noó en hoilé Allah naraz óibo ya. Keén goijjum? Ókkore juab de, هذا رجل يهديني السبيل. Ibá manúic ze añáre rasta dehái de, subhanallah. Ki dehái de? Rasta ijjé de, Modina óiye de rasta no zine de, rasta manúic loi en, Mo ókkore ki, añáre hoçiya rasta dehái de, jonnot dehái de, kiyó rasta dehái de. Tóile muhtaram buzurg dustó, misá hotá hoiyé né? No hoó, kiyá? Imandar hoó de ibá ki hoi fare? Misá hotá hoi no fare. Ó musolmanor jamat ól, Allar dhor asé de yián bóle ek nomborot buzaibo ya, zubanor di misá hotá basai faijjó de óile, ya, bebozor óito, mobailor sibi sibi, ude ki hoi de? Misá hotá hoi, muhtaram buzurg dustó, añár zubanottú zodi misá hotá bair ói de, tóile e hotá buzá za de, añí hoddé onor ontoror mazé Allar dhor nái, subhanallah. Ki nái de hoi farir de? Allar dhor nái de, etolla hoi farir de. Tóile Allar dhor asé de manúic ibá hono hoi na, misá hotá hoi no fare. Mor muhtaram buzurg dustó, dui lombor ammá de formadde, Abul Aisa Samarkandi rahmatullahi alai, ó musolmanor jamat ól, dui lombor ammá de Allar dhor asé de yián forisoy, dui lombor forisoy, manúic ibá bóle honodin haram hána no háibo, subhanallah. Haramottú basibo, kiyottú basibo ze? Haramottú basibo. Añára haram hái né? Nomaz ene forir de bái, no forir, haram. Kiyá? Tóile añáttu haram nái, Allar dhor nái. Ar dhor asé de manúicore Allah Rabbul Alamin fokkóttun jonnotor ridwane barai loi, jonnotor meheman banaibo, subhanallah. Tóile añáttu zodi Allar dhor nái de óile añáre barai loibo né? No loibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamat ól, Allar dhor asé de yiánor dui lombor alamot óilde, Abul Aisa Samarkandi rahmatullahi formadde, ól bóle haramottún basibo, subhanallah. يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Zará haram há, ítara hoçé no zaibo hoódde ze? Jonnotot no zaibo de no zaibo. Allah duwa de kobul no goribo, subhanallah. Ebadot goille ebadot kobul no goribo, sodka goille sodka kobul no goribo. Kiyá hoó ze? Harami tiya hudullo mosóit bani di suwab faibo né? Zana bani di suwab faibo né ze? Sodka goille no óibo, ebadot goille ebadot no óibo. Haram hoó din Allah ki no gore ze? Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب. Allah bóle pak. Allah ki ze? لا يقبل إلا طيبا. Allah halal bade haram hái zodi nomaz foródde óile, haram hána hái zodi ebadot goródde óile, harami hoor gat di nomaz foródde óile, Allar nobi formadde, لا يقبل. Allah ki no goribo ze? Kobul no goribo, fori faribi de, kobul no goribo. Kiyá? Allah Rabbul Alamine zedún duniyair maze nobi oddó rosul accíla, Allar nobi formadde, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Allah ye añáráre banaiyé de háibolla né náki ebadotolla ze? Kiyólla banaiyé de? بندہ آمد از برای بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی، جز عبادت نیست مقصود از جہاں، ما خلقت الجن والانس عبثا. Allah añáráre banaiyé de kiyólla? Ebadotolla. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. Allah insán odde jinnatore bóle banaiyé de kiyólla ze? Mohos ebadotolla banaiyé. Tóile Allah ye añáráre ziyánolla banaiyé, yíanor hotá hoór né náki age hánar hotá hoór? Allah ye formadde, ó nobi odde rosul ól, يا أيها الرسل. Uggwá no, Adom alaihissalam óite loi nobi alaihissalam foijjonto zedún nobi odde rosul, Allah bóle bekkúnore hoiyé de, ó odde rosul ól, كلوا من الطيبات. Tuáñra halal gín hoó, haram no háiyo, haramottún baso. Tóile Allah añáráre ziyánolla banaiyé, age yá hotá no hái, háramor hotá, hánar hotá ká hoór? Muháddisine keram ókkole formadde, ó musolmanor jomaat ókkol, tuáñr hána zodi bethík óiye de óile, duniyair mazé zedin goríba goró, Allah iín honódin لا يقبل, ki no goríbo ze, kobul no goríbo. Añár muhtaram buzurg dustó, etolla musolmanor jomaat ókkol, ó musolmanor jomaat ókkol, añí edde onottún háramottú basa foribó. Háram zodi háidde óile Allah ebadot kobul no goríbo, nomaz kobul no goríbo, telawot goille telawot kobul no goríbo, kissú goille Allah Rabbul Alamin kobul no goríbo. Cúdu kobul no goríbo de no. Diyobon madrasar uggwá Yakub Nanatawi rahmatullahi alaihi sodor mudarris accíl, bóle ze, háramor mazé aziya añárar engori waz dua gorir, engori Kuran hádisor hotá hoór, óde óde benomazi benomazi táigoi, cúd hoiya cúd hát táigoi, keén hoó ze, añárar asór no gorir, engori buzar de foijjonto buzón no aiyér de, ekmatro ekkán waja yián óilde, Yakub Nanatawi rahmatullahi alaihi formadde, íbaré bóle uggwá maincé hánar dór di. Diyobonor sodor mudarris. Hánar dór di, musolman hísabe sowan hók asé de, dór dile ki gorón ze? Kobul gorón, dór kobul goijjé, hána háito giyé, ítara zilor mazé testar accíl, pawar accíl. Añára zilor mazé moza de, amoza tes gorí fari de. Mogor ítara Allar woli ókkole nizor zil loiyóre de asé, háram de hálalore tes gorí faitto, subhanallah. Añára ki tes gorí fari de ze? Hóde nun óiye, fañsé óiye, moza óiye, amoza óiye. Añára zilor mazé eddur tes asé de. Mor muhtaram buzurg dustó, mogor Allar woli ókkolor zilor mazé, zibbar mazé de asé, ítara de asé hálalor de háramore tes gorí faitto. Yakub Nanatawi rahmatullahi alaihi hánar gorác uggwá donor fúañti fúañti ibá buzí faijjé dé, hána iín hálali hána no, hárami hána, nauzubillah. Ki hána bóle ze? Hárami hána de yián ibá ki gorí faijjé? Buzí faijjé. Etor mazé bóle át golai di, bumi gorí, hána un bair gorí félaiye. Mogor roc toc ekkána gorí goillé duwa, zul zal baijjé duwa, iínor zoriya bóle kitabor mazé lekédde, Yakub Nanatawi rahmatullahi alaihittún 1 mac foijjonto bóle guná goríbolla dilor mazé gunár cóuk faida óiye, nauzubillah. Ek zat ki goittó mone hoó de? Guná goittó saádde, guná goríbolla mone hoó de, goijjé de no. Ekkán dilor mazé gunár ki uiththé de? Cóuk faida óiye, yián goijjúm, uán goijjúm, guná goríbolla mone hoór. Yakub Nanatawi rahmatullahi alaihi, ó musolmanor jomaat ókkol, ekkána gorí roc goillé de, roc háiye de etolla Allah Rabbul Alaminor dorbarot bóle 1 mac foijjonto touba goijjé, subhanallah. Ho mac touba goijjé ze? 1 mac touba gorí baade Allah Rabbul Alamin ontor ziyán accíl, yíanoré foriskar, alhamdulillah. Aijja añár muhtaram buzurg dustó, añí oddone engorí hána háidde, háram háite, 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 nomazor hotá óile hánattú no golér, éilla zuana kelas óile hánattú no golér, zena no gorí soile hánattú no golér. Aijja dine din bór, raite rait bór, zeto guná gorí, ehón ladde musolmanor jat, añí oddonor ontor ziyán asé, yían amar de la. Yían lage Kasem Nanatawi rahmatullahi alaihi, añár muhtaram buzurg dustó, Allar woli ókkole e háramottún keénse, añár muhtaram buzurg dustó, etolla Abu Laisa Samarkandi rahmatullahi formadde, ó musolmanor jomaat ókkol, Allar dhor asé de yíanor 2 lombor foriso, 1 lombor alamot óilde zubanottú misá hotá bair no óibo, zar dilor mazé Allar dhor asé, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, Allar dhor asé de manúic ibá honódin hárami hána no háibo. Ki no háibo ze? Tóile hárami hána háile ebadot kobul no, hárami hána háile dua dukil no, kobul no ze. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, ثم ذكر الرجل يطيل السفر. Añárattú dua engori kobul kiyá no ór? Kiyá hoó ze dua gorí né no gorí ze? Ó bazi, hañdi hañdi dua gorí de, tarfore ki no ór? Kobul no ór. Haron Allar nobi formadde, ze musolmanor maiyafua morotfua háram hái baade Allar dorbarot dua gorédde óile, Allar nobi bóle formadde, dua iín Allah kobul no goré, subhanallah. Boni Israilor mazé uggwá manúic accíl, Beca beci lamba sófor goijjé. Eilla hána no far, faní no far, gór no far, Boni Israilor musáfer íba Allar rastar mazé boi boi Allar hañsé dua gorér. أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء، يا رب، يا رب. Boni Israilor e musáfer manúic íba hána no far, finíbolla hóor no far, táibolla ekkán gór no far, Allar hañsé dua gorér, "Ó Robbul Alamin, añáttu hána lager hána de, añáttu hóor lager finíbolla hóor de, ó Allah, tákibolla gór no far, góror bebosta gorí de." En hoi hoi Allattú dua gorát asé, dua gorát asé, dua gorát asé. Mor muhtaram buzurg dustó, Musa alaihissalam bóle Allar dorbarot zar kuhe turot, Allattú fusár de, "Ó Allah, manúic íbare añí zetónot aiyí etónot dekí de dua gorér, ó Allah, íbar zorurot Allah tui fura ká gorí no dor, tui dua kobul gorós bóle." Ó Allah, Allah bóle hoó de, "Musa, مطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام." Ó Musa, dua goillé dua kobul gorí den thík, mogor manúic íba hána háiye din harami hána, íba gat diyé din harami hóor, íba faní háiye din haram, eilla harami hána hái, haram hóor gat di, harami fi, añár hañsé dua goillé dua kobul no goijjum, dua kobul no gorí, subhanallah. Etollá mor muhtaram buzurg dustó, añárar bútore Allar dhor asé né nai, yían mottá buzí sai. Tóile Allar dhor asé dé óile zubanottú ki foida no, ki baáir no óibo? Misá hotá baáir no óibo. Dui lombor mazé Allar dhor asé dé manúic íba honodin harami hána hái no fare. Aijja añára harami hána eéngorí hái farir, ki nai dé etollá? Allar dhor nai dé etollá. Tin lombor mazé, ó musolmanor jamaat, Allar dhor asé dé manúic íba honó bóle, hane bóle hóraf hotá no fune, subhanallah. Suge hane honódin ki no fune. Aijja kiyamotor maçor mazé zaile bóle Allah hanor somporke hísab loibo, sugor somporke hísab loibo, átor somporke hísab loibo. Áte bóle Allare hoó dibo dé, وتكلمنا أيديهم. Áte hobo dé, ó musolmanor jamaat ól, ó Allah, yián loi añí guná dilam, yián loi zuwa kélailam, raite rait bór sokka kélailam, eilla azan dile nomaz foitto no zai, duanor mazé boi boi mobail guttailam. وتكلمنا أيديهم. Áte bóle zedin goijjíl, ín beggín, ó musolmanor jamaat ól, áte bóle Allare sakkí dibo, subhanallah. Etollá Abu Lais Samarkandi rahmatullah alaihi formadde, tin lombor alamot óilde, ó musolman ól, hane bóle honódin bóle hóraf hotá no fune, subhanallah. Allar dhor asé dé manúic hane honódin ki no fune, yar eéngorí raite gan funidde, yar fun golai diyo bazi, ke hoó ze, eéngorí raite rait bór gan funidde, gan tal, eilla ze biya goríbar somot de, ze dhul tabala baijjair añára, ín mana goríbar dóra ehón, mana goillé ibáre dóijje. Social media hodin neille de ki media bóle? Social media bazi, hoile mottor óiye, beinna bozor óite mobail gorom gorí félaibo. Ó musolmanor jamaat ól, Allar nobi formadde, إن الله بعثني هدى للعالمين. Allar Rosule formadde, Allah añáre duniyair mazé special, fura duniyailla hedayotor nomuna banai fathaiye, subhanallah. ورحمة للمؤمنين. Fura duniyailla rahamot banai fathaiye. Yar baade Rosule formadde, وإن الله أمرني ربي عز وجل بمحق المعاصي. Ó musolmanor jamaat ól, Allar Rosule formadde, ó mor ummot ól, Allah añáre special, Allah añáre nobi banai duniyair mazé fathaiye dé, Khatemul Ambiya banai, Imamul Ambiya banai, Allah duniyair mazé fathaiye dé, ekmatro بمحق المعاصي, duniyaittú nas gan inore bondo goríballa. Ó musolmanor jamaat ól, eilla nas gan in zodi añí oddone han lagai di funi dóile, tóile buza za de añár dilor mazé Allar dhor nai. Subhanallah. Allar dhor asé dé manúic íba honódin hane mazé earphone golai di ki funi no fare? Gan funi no fare. Tin lombor, sair lombor mazé Allar dhor asé dé manúic íba honódin suk loi guná gorí no fare. Suk loi ki gorí no fare ze? Guná gorí no fare. Fañs lombor mazé mor muhútaram buzurg dustó, ar thénge eén ham no goré, ze gunár torof théng loiyóre no za, yián óilde Allar dhor. Sát lombor mazé ki? Manúic íbar théngor zoriya eén zagar mazé no zaibó, ze zagar mazé zaile guná, éilla gunár hamottún, gunár ikká zoónottún nizor théngoré basai raké, yián óilde fañs lomboror alamot. Só lomboror mazé mor muhútaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, dilor mazé honó musolmanolla hásot no táibo. Hásot zodi asé dé óile, tóile buzá zadde manúic íbar dilot Allar dhor nái, subánallah. Allar dhor asé dé manúic íbar dilor mazé uggúa musolmanolla, ar uggúa musolmanor dilor mazé hásot tái no fare. Yíanottú hásot asé né? Kiyá hoó ze, e hásot turaiya bazi, ene bazi hoóidde. Hásot, ekzonoré ekzone deéi no farir aziya. Añára sai, aziya kemor mazé aiccí dé añára bekkún ek decór manúic, ekzonolla ekzone ude hásot gorídde, kúridde. Mor muhútaram buzurg dustó, Allar Rosule formadde, hásot goille bóle sairgán hóti, hoán hóti ze? Sairgán. Ek lombor mazé Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، دب إليكم داء الأمم. Ó musolmanor jomaat ól, Allar Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, tuáñrar bútore eén ekkán biyaram goille goi, ze biyaram agor agor nobi ólor bútore accíl. Hoódde yián ki? Allar nobi formadde, الحسد والبغضاء. Yián óilde ki ze? Hásot ódde bukzo. Mor muhútaram buzurg dustó, Allar Rosule formadde, zar ontoror mazé hásotor biyaram asé, هي الهالكة. Hoódde hásot yiáne bóle erai féle. Allar Rosule formadde hoódde matár sul era de no. Hoódde ki toi ki? لا أقول تهلك الشعر ولكن تهلك الدين. Ó musolmanor jomaat ól, ekzone zodi arekzonolla hásot goródde óile, ek góror maincé arek góror maincólla, ek duainna arek duainnalla, uggúa moloi arek uggúa moloilla, illa ek musolmane arek musolmanolla hásot zodi goródde óile, Rosule formadde تهلك الدين. Tuáñr bútore ekkán din asé dé, din yíanoré hótom gorí félaibo, nosto gorí félaibo, subánallah. Tóile hásotor zoriya ek nombor din borbad zagói, dui nombor mazé amol borbad zagói, nek amol ki zagói ze? Borbad zagói. Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, إياكم الحسد, tuáñra hásodottún basó. Kiyá? Hásot hoódde yíane tuáñrar nek amoloré Allar nobi formadde engorí hái félaibo. كما تأكل النار الحطب أو قال الخشب. Ó mor ummotor jomaat ól, nomaz forodde nomazor suaboré, ruzar suaboré, tobligor suaboré, dhái gonthar suaboré, hána hábodde hánar suaboré, zikir gorodde zikiror suaboré, madrasat fonná forodde fonná forodde suaboré, duniyar mazé zedin nek amol gorora, ín bekkúnoré zodi hásot gorodde óile, éilla gorí hái félaibo zeilla óine darguáre furi sái gorí félaiya. Zeilla óine darguáre furiyóre hótom gorí féle, hásotor biyaram zodi dilor bútore asé dé óile, zedin nek amol goríba goró, ín bekkúnoré hótom gorí félaibo, subhánallah. Tóile hásotor zoriya hoán hóti ziya? Diyan hoán óiya, ek nombor ki borbad di féle? No buzé ítara. Ek nombor ki borbad di féle? Din. Ek nombor ki? Hásot goille ki borbad zagói? Din borbad zagói. Dui nombor mazé amol borbad zagói. Ki ze? Amol. Zedin nek amol goríba goró, ín bekkún furiyóre sái gorí félaibo hásote. Tin nombor mazé iman borbad zagói. Tin nombor mazé ki ze? Allar Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يجتمعان في قلب عبد الحسد والإيمان. Ó mor ummotor jomaat ól, Allar Rosule formadde, ekkán kolbor mazé hásot ódde iman joma no ó, hásot ódde ki no bóle ze? Iman asé dé óile hásot tái no fare. Hásot zodi asé dé óile, honodin tuáñr ontorot iman no táibo. Ki no táibo ze? Tóile yá hoán hóti óiye? Hásot asé né yá? Bazi, hásot háre hoó? Hásot hoó de uggúa maincóre cúndor gorí soler, añáttu gom no lagon. Hotá buijjó né ze? Uggúa manúic cúndor gorí soli farer, hái farer, loi farer, yían dekíle añáttu dilor mazé ki lagon? Óti lagon, yíanor nam ki ze? Hásot, yíanor nam ki? Hásot. Mor muhútaram buzurg dustó, 4 lombor mazé Allar nobi formar de, ó musolmanor jomaat ól, somazor mazé cánti uçí zaiboi ya, bolokor mazé cánti no faiba. Zera zodi cánti faito mone dóile, hásodottú basa foribo. Hásot zodi górot dóile ezzon arzolla, ek góror maincé arek maincólla, ek góror maincé arek górolla, uggúaye arzolla, maiyafuwa morotfuwalla, maiyafuwainde morotfuwaindolla, illa zodi ezzone arzolla hásot górot dóile, somazor bolokor, decor bole cánti uçí zaiboi ya. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Abu Laisa Samarkandi rahmatullah formar de, Allar dhor asé de yíanor 6 lombor fozilli, ontoror mazé hono musolmanolla hásot tái no faribo. Ontoror mazé ki tái no faribo? Hásot tái no faribo. 7 lombor forisoy óilde, ze hono ekkán amol goribo, Allare razi goribar niyote goron. Kiyór niyote goron ze? Allare razi goribar niyote goron. E sáttán jinis zar bútore asé, Abu Laisa Samarkandi rahmatullah alaihi formar de, manúic íbar bútore Allar dhor asé de yían buzá zaibo, subhanallah. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allar Rosule formar de, ó mor ummotor jomaat ól, لكل شيء معدن ومعدن التقوى قلوب العارفين. Allar dhor yían hoçé táa de, sinar bútore táa de, hoçé táa de ze, etolla mor muhútaram buzurg dustó, hóde Allar dhor uzur yían añára hoçé zaile aibó? Yían bazarot faa zane Allar dhor yían? Allar dhor yían keéngorí hásil goijjum? Allah Rabbul Alamine dusra formar, وكونوا مع الصادقين. Allah walar mojlisot aiyó, Allah walar suhubot ektiyar goró, siddikin walar suhubot ektiyar goró, tuáñr bútore Allar dhor yían foida óibo, subhanallah. Etolla Allah Rabbul Alamine añára zedún musolmanor maiyafuwa morotfuwa así, ún bekkúnore Allare dhoraibólla, Allar dhor foida goríbolla Allah hókum goredde, ar dusra lombor de nekkar ólor suhubot ektiyar goríbolla. Ei hísabe añí eddúror mazé céc gorír, hás gorí añárar uzur ehón boyan goríbo incállah, uzuror suhubotot tái e tokuwa hásil goríbolla, Allar dhor foida goríbolla, zara baáre gurafira goredde asó, bekkúnore aibólla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.